Caracus. Esta planta echa una bella, hermosa flor color morada en forma de una espiga. También tiene numerosas hojas, las cuales son muy anchas y un color verde muy hermoso. Tiene una textura aterciopelada. Los ramilletes de sus flores son muy alargados y tienen muchas florecitas que forman partes del hermoso ramillete. Caracus.